Wow! Oh yeah. Magandang dilag, puso ko yung Oh yes. Yun. Good evening. Bali, late na naman ako lumabas kasi kakagising ko lang eh. Na naman. Di na maayos yung tulog ko. Kasi, sayang di ko kasi naumpisahan eh. Tulalay ako eh. Kanina pa sayo na sayo. Ayan eh. Angat eh, nakakagigil eh. Sarap eh. Oh yes. Mamaya mangungulit tayo dyan. Tapos na tayo sa McDo kahapon eh. Wow! Ay, mamaya dyan ulit. Ba? Biyahe mo na ako. Bye.